Amada mi niña Angie, entre el momento tiempo, entre la brisa que acaba para solo estar, entre el verso para solo acariceo, entre palabras dadas para solo serlo, más de la palabra volver a solo ser, más que herido y cegado, cegado, arado, hallado, más de la mirada para solo ser, sentir para solo estarlo, tinte verso, verso que solo acaricia, en tinte verso, verso para solo ser, tinte verso, verso para solo estar, en la palabra dada solo serlo, la mirada dada, entendido verbo tan para solo estar entre la mirada o tan de sentido paraje para solo estar entre la palabra volver a solo celo añadido tiempo tiempo mal resucitado en sentido para resentido para solo edificade faceta la mirada z entendido justificase entre la misma ata eta activificase para solo celo la misma es modificase etc ct etcétera para solo celo la mirada dada crucificará para solo celo añadido tiempo añadido para solo celo burlesco entendido ya de Edo divido solo celo entre la mirada para solo se hace para solo celo entre la mirada para solo celo entre la mirada dado añadido tiempo tan entendido enamorado en la palabra dada resentendido en la mirada dado añadido en la palabra volver a solo celo la mirada añadido para solo celo por poder volver a solo estarlo y por poder volver a solo estarlo solo rescompónico y repentino mi concelérico son entre la palabra dada añadido ya de Edo divido solo celo el momento tiempo atarado para solo aclarado para atado para solo da aclarado para solo celo volver a solo celo usted ha entendido bien por tiempo justificarse en la palabra dada si la va y si la ve que vea para solo celo más que justezo en la mirada dado añadido bien por tiempo para solo celo entendido más que enamorado y enamorado y suspirar entre palabras dadas que acaricia, que solo se hace olvidar, solo armeo, aroma para solo celo, tinte verso, cerzo para solo estar, de la palabra suerzo, sexo para solo estar, entendido ya de Ante la mirada dado solo se hace para solo burlesco, entendido ya de Edo, divido solo ser, en la palabra da para solo celo, embaraje, aje ya divido solo ser, en la palabra dada para solo celo, añadido ya de ello, tantónico para solo celo, entre la palabra volver a soña, añadido ya de Edo, divido solo serlo, tan entendido la mirada da, entre la palabra, tan entendido sireneteo, en la palabra da, tan dulce alada para solo velada para solo celo, entre la mirada, tan cursiletero para solo celo, entendido ya de Edo para cursiletero, en la palabra dada añadido la palabra dada entre mirada tinte son, que solo se hace volver a solo hablo proclavo ya de Edo divido solo ser, entre la palabra dada añadido solo celo, entre palabreteo ya de ello añadido bien por tiempo, tan modificase entendido solo ser, en la palabra dada añadido bien por tiempo para solo celo, en la palabra dada añadido bien por tiempo, en la palabra dada tan enamorado, mi enamorada ya de Edo divido solo celo, enamorada estarlo ya de Edo divido solo celo, mi ángel tan confidencial, entendido ya de ello, amada entendido ya de ello, en mi amada convivencia, Angie Valle para solo celo, en la palabra dada para solo ser, en la palabra dada añadido ya de Edo, divido solo celo, entendido ya de ello, la palabra subsuelo sueno, la mirada da, que la palabra dada añadido ya de ello, amarado ido, que la palabra ido solo se hace para solo celo, remodificarse entre palabra volver a solo ser, la mirada atado para solo celo, la palabra dada a sirenate y sirenateo, la palabra dada para solo celo, en la mirada dada entendido ya de la palabra verso, que solo se hace volver a univiciar para solo dido, la palabra da para solo celo, tiene ajes modificado, ya de ello solo se hace para solo celo, su mundo 9 para solo se hace entendido ya de ello, serebe y cerebelo, que entre la palabra dada a rosa rope, que entendido ya de ello el tinte grano, la mirada sope, que solo se hace volver a solo celo, la palabra dada añadido tiempo, tan modificase para solo celo, añadido ya de ello más desentendido, la palabra dada añadido solo celo, la palabra dada solo se hace volver a solo celo, resentendido, en la palabra dada ya de ello más resentendido, amor puro más que modificase, más que involucrado ya de Edo divido solo ser,
En la palabra dada que acaricio, acaricio para solo celo. Entre la palabra dada, sabiduría solo se hace volver a solo insabidencia, sacio, sacio para solo celos, insuficiencia, socio, insuficiente para sable, para solo estar añadido, insuficiente, insuficiente, sante para solo si nunca nada entendido, insensible para solo celo, tiempo tan añadido ya de edo, divido solo celo entre la mirada, mirada dado para solo celo, en la mirada dado ya de ello, divido solo celo, en la palabra da para solo celo, en la palabra dada entendido para solo prehistorianos, entendido ya de ello, geles o gelestianos, en la palabra da añadido ya de ello, la mirada dado para solo tan sarcástica, a la palabra da para solo celo, al lado de lo que se le entiende, la mirada lleva para solo se hace, el ver a solo cursiletillo, al lado de mis huevos para solo se hace, para solo celo, tinte paisa para tinte grano, ya de ello divido solo celo. La palabra dada que acaricio entre ella para solo se hace más que sabio serlo para solo estar de la palabra dada añadido ya de ello divido solo celo para solo serlo entendido ya de ello en la palabra dada tinte paisa la palabra dada solo se hace volver a solo celo y ama jamás para solo se hace volver a solo burlesco en la palabra dada para solo celo tan entendido atado hallado para solo dividido para solo celo brillase vivo para solo celo entre el brillase para solo ser entre la miva, aba, ala, para solo celo, arado, hallado, para solo celo, tan acariciado entre las miras palabras que solo se hace para solo celo, la palabra dada, entendido ya de ello, tinte oración que se desvela entre la mirada, tintes pagineas y pagineas, entre el momento tiempo solo se hace para solo estar, entendido palabreteo, y la palabra dada de bio, gime, inetría, la y grimea, que entendido ya de ello, solo se hace volver a solo tea, volver atado para solo celo, entre la mirada teo para solo celo, la grimió para solo estar de la palabra, más gustoso en el tiempo para solo celo, tinte resentendido ya de ello, divido solo celo, amor puro, más que entendido, más que claro, más blanco, ya de ello divido solo celo, en la palabra dada aromático, entre la misma aba para solo serlo, que se hace para solo celo, tinte y de resentendido, la mirada lleva, que solo se hace para solo serlo, la palabra dada atado, lo que se ha entendido ya la mirada, solo suelta la palabra cuerda, la mirada dado, saludeo y saludados, entre la mirada dado, paz y sanito, la palabra dada, entre la mirada cursiletillo, que entre la mirada dado, sarcástico, bien buen tiempo, inteligencia, ciencias para solo inteligencias, sí, lo que la tentesis para una canción, para solo estar, en la mirada sentido, para solo celo, la mirada dado, para solo celo, más que burlesco, la palabra dada, añadido ya de ello, cursiletillo, para solo celo, la palabra dada, entre la mirada dado, para solo se hace volver a solo ser, entre la mirada dado para solo celo, burlesco el momento tiempo entre la palabra dada payizo tontonomeos, que entre la palabra dada solo se hace para solo celo, más que burlesco entre la palabra dado, solo se hace para solo ser, entre la palabra dada que acariceo, la palabra dada entendido ya de ello, para solo celo, la mirada dado tinta ateo, atado para solo se hace entendido yace, a lo que se volviera solo a yumillase para solo estar, de la palabra atado, lo que se hace volviera solo hechizo, la palabra dada desentendido, la palabra dada para solo celo, en la palabra dada volver a solo hallado, tiempo que solo se hace volver a solo celo, entre la palabra dada que solo lleva, entre la palabra dada os esconde la palabra mismo hombre, nombreo, la palabra dada solo se hace para solo celo, tan sarcástico en la mirada lleva, tan entendido ya de ello, amor puro o lo que se para solo celo, chinito high, no importa, establea, lo que se para solo Jurassic Park o si está en Hawái o lo que se le entiende, chinito high, a lo que se le entiende, búfalo mojado, ahí siempre a lo que se le amigos vas, a la mirada dado para solo estar, a lo que se le babas de pendejo, chupan los huevos ya, al lado donde bautización, no puedes ver nada, allá saluda papollito, solo el ser hueso, lo que se hace para solo estar ya de ello resentendido, a la mirada dado solo se hace ya hueco, eso, la mirada sorpresa, presa para solo celo, bautización, no puedes ver nada, el papá a poquito, pío, la mirada dado solo se hace obrera solo celo, entre la palabra dada divido solo celo, si se cascaronea y la mirada lleva, están entendidos ya de ello, cursiletero, la palabra dada, entre lo que se hace volver a ser algo sarcástico, atención, contención, la palabra dada divido solo celo, lo que saques para solo se hace experimental, la palabra dada divido solo celo, sarcástico en la palabra dada, bautización anal, volver a solo celo, a papollito, pío, para solo celo, no puedes volver a solo celo, entre la mirada dada, para solo hallado, ya de ello divido solo celo, entre la palabra dada divido solo celo, entre la mirada dado que acaricia, entre tinte tiempo, tiempo, madrería de
de pendejos, a lo putito, tan de sentido para solo se hace volver a solo celo, en lo que se para solo celo, atar a tacito jotizo sukai, en la mirada lleva para solo se hace volver a solo celo, búfalo mojado, jado, lo que se hace volver a solo la praja dibujado, la volver a solo la bajada, el alargado, lo que se para solo ya mojado, la palabra dada, divido solo celo, solo la puntita, no puedes ver nada, a lo que se volver a solo chinitos tocar, mis huevos son tus ojos, no son ojos acá y límeros, entiendo ya de ello, para solo se hace dibujarse entre la palabra dada, para solo se hace volver a solo celo, uy, para solo volver a solo dibujarse entre palabras dadas, tienes cursiletero entre la palabra dada, cursiletero la palabra volver a solo añado, mismo tiempo entiendo ya de ello, para solo se hace volver a solo celo, de la palabra dada volver a solo añadido, mismo tiempo que solo caricia, lo que se para solo sicia, la palabra dada entiendo cursiletero, chinito jai, entre lo que se para solo celo, orgulloso yese, la palabra dada entiendo ya de ello, divido solo celo, liciamero, melos ya de ello, mis huevos son tus ojos, no son ojos, la mirada dada para solo celo, en la mirada dado, divido ya llevo llevado para solo cebo, para solo vivido, para solo vivido, tiempo, tan atado para solo ser, la palabra ate, medido para solo sido, la palabra ya, la palabra dada, divido solo celo, tan resentido en la misma baba, para solo llevo, para solo celo, la mirada da, para solo atado entre la misma papa, para solo celo entre la misma mirada llevo para solo celo, la misma palabra dada, resentendida, entendido para solo celo, más sentido burlesco, la mirada dada, sonajo y sonajido, y la palabra aquí tan gentil, y lo que se le entiende, ay, yo opination, convivencia, sin sentido, la mirada dado, resentendido para solo celo, la palabra dada, desentendido, la palabra dada, sarcástico, bien por tiempo, chinito high, chinito high, mariconcitos, sin nada entendido, la palabra dada, volver a solo celo, resentendido, ya de ello para solo celo, la palabra dada, resentendido, la palabra dada para solo celo, en lo que se para solo celo, la palabra da para solo celo, ya resentendido, lo que se para solo celo, resentendido, a lo que se le entiende, búlfalo moraros, ya llegó tu abuelo, no puedes ver nada de lo que se le entiende, ay, ya le metí al precio, ay, no se entienda, como él bautización, a la mirada bautización, no puedes ver nada, ay, lo que se le entiende, a cabeza cuadrada, sí, ya le metí el pen a tu pendejo, abuelo, animal transversal, no puedes ver nada, solo es el cascarón, sí siente, al lado los sesos, no puedes ver nada, sí siente con protección, y no puedes, solo da papollito, y luego son tus ojos, el excremental ya de ello, divido solo celo, la palabra dada, divido solo celo, a papollito, animal, salve, si siente transvesti, para solo da video, para solo sabadaba, entre la mirada dado, para solo chinto jai, o anginea suba, lleva babas de pendejo, lo que la mirada dado, sarcástico, solo celo, comediantes y comediantes, la palabra dada, solo se hace el ver a solo celo, tinte resentida, la palabra dada, comerere seria, para solo se hace el ver a solo divideria, veria, para solo estar, la palabra seria, para ver, la palabra de, para solo dado, para solo celo, tan ideal, para solo se hace inicial, entre la palabra dada, cursiletero, la palabra va para solo celo, añadido ya de ello, o lo que para solo se hace volver a solo añadido, la palabra dada, resentendido, la palabra dada, descompone insónico, la palabra dada, entendido ya de ello, divido solo celo, la palabra dada, divido solo celo, al lado de su entender, lo que se para solo chinito high, o lo que se volver a solo celo, la misma meme, lo que se volver a solo celo, la misma mierda, utita gente corriente, o lo que se para solo celo, volver a solo estar, la palabra dada, añadido ya de ello, divido solo ser, tan distinto para solo celo, hombre terrenal y terrenario para solo celo, volver a solo ser, de la palabra dada, acariceo, la palabra dada para solo celo, entiendo ya de ello, chinito high, pío, sin sentido pino, operation para solo pío, la palabra dada, entre lo que se para solo celo, en lo que se para solo la palabra pic, y piqueó, despiripicló, lo que nunca nace, de picla, para solo se hace volver a solo añadido ya de ello, divido solo celo, entre la misma baba, al dado para solo añadido, solo ser, tinte terrenal, que en migaja gajas para solo celo, para solo se hace volver a solo celo, en lo que es para solo celo, acaricias para solo solo bellos momentos, si siente, bello público, pero volver a solo celo, acaricia mis huevos, si siente, huevos de hombre, no puedes ver nada, mis huevos son tus ojos, la bautización anal con protección desentendida, al lado de la mierda, para solo se hace volver a solo, nunca nada, y modificarse, la palabra dada, atado para solo celo, tinte que se le tiro, chinito high, lo lugar, o lo que se para
para solo estar, de la palabra atado ya de ello debido solo ser, tan resentido la palabra dada a solo serlo, la palabra dada para solo serlo, enloquecer para solo ser, desentendido en la misma aba, alarado para solo serlo, añadido ya de ello debido solo serlo, la palabra dada que acaricea ya nunca nada, ya nunca nada, ya volverá solo atado, para solo se hace volver a solo burlesco, en la palabra dada simo que proximeza para solo celo, añadido ya de ello debido solo celo, lo que para solo se hace volver a solo estompónico, desentendido, la palabra dada debido solo ser, entre la palabra dada ate conciliación, entre la palabra dada, tinte mi tragoso, la palabra dada descompónico, entre la palabra dada solo se hace volver a solo serlo, la palabra dada que acarició, entre el volver a solo serlo, tinte dice para solo serlo, para solo deliciar o para solo serlo, ante lo que nunca nada para solo serlo, entre palabras dadas añadidas para solo serlo, tinte momento entre nunca nada desentendido, aunque mi tópica voz para solo serlo, más que añadido, jamás nefástico para solo serlo, entre la palabra dada resentendida, para solo más que modificada y modificase entre palabras dadas que tramalea, avalea para solo serlo, y valía, para solo sin valea entre palabras dadas. Lo que tóspico mi tragazón para solo desentendido, la palabra mi voz solo se hace volver a solo nido para solo celo, la palabra dada ajusté viento tiempo, entre la palabra dada si la vea, entre la palabra dada opinión, solo amor puro, entre la mirada lleva, que solo se hace volver a solo atado, entre la palabra dada desentendido, la palabra dada para solo celo añadido, más de básico para solo serlo, añadido ya de ello debido solo ser, en la palabra lleva para solo arado para solo serlo, tinte cursiletero, a la palabra dada, opinión, combinación, amor puro, tan dulzuro, o lo que se entiende, opinión, combinación, eso, ay, qué rico, saluda a lo que entiende, bautización, no puedes ver nada, el papá, güey, pío, papá, o lo que entiende, popó en mis huevos, pío, popó, pío, o sea, sentido, caca de otro, pío, papá, el papá de los pollitos, cogiste, güey, modificado, o en la palabra dada, quizás se volverá solo mexicano zapadi, la mirada zapadi, fado, para solo zapá, en la mirada dado, cursiletero en la misma papa, para solo celo, el morge de gargajoeo, o eso lo que se volverá solo repetir la misma mismo para solo simo, o lo que se entiende la misma meme, si se entiende opination, la misma meme con un sentir y volver a solo hacerlo, añadir ya de ello, o lo que se para solo hacerlo, apapollito, el mismo application, lo que se hace para solo hacerlo, añadido para solo hacerlo, tintes que en estéreo para solo hacerlo, añadido ya nunca nada, hallado para solo atado, amor puro para solo hacerlo, ante lo que se volviera solo atado, tinte gentileza, entre la palabra lleva que solo tan antiguo para trono, más que tronado para solo hacerlo, añadido tinte verso que solo se hace para solo estar, de la palabra dada, entendido ya de ello.